Ratusan rumah warga di Kabupaten Sika, Nusa Tenggara Timur, hancur akibat terjangan angin kencang yang melanda wilayah tersebut. Dalam detik-detik kejadian, atap rumah beterbangan, dan sejumlah bangunan ambruk rata dengan tanah. Angin kencang ini juga menyebabkan tanaman pertanian seperti pala, cengkeh, dan kelapa siap panen, tumbang. Selama seminggu terakhir, 21 kecamatan di Kabupaten Sika terdampak, dan banyak warga yang mengungsi ke rumah kerabat mereka. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.